Da ni gyd yn gwybod bod edrych ar ôl yn cymunedau yn dod yn her fwy fwy, mae yna lai o arian, mae anghenion yn codi, pobl allan teimlo, yn negyddol ar brydiau, yn pryderu am y dyfodol. A trwy ddatblygu'r sector yma, mae'n rhoi cyfle gwirioneddol i ni edrych ar be di'r agweddau yna o les bywyd bob dydd pobl da ni eisiau gwneud gwahaniaeth iddo fo, a mae hwn yn rhoi y cyfle yna i ni. Dwi'n meddwl bod datblygu'r economi sylfaenol yn waith ar draws gwahanol systemau, prosesau, sefydliadau yng Nghymru a thu hwnt. Mae rhaid ni roi cefnogaeth i fusnesau, dwi'n meddwl, i gredu yna ni fel y rhai sy'n comisiynu i gychwyn, i gredu bod ni wir isio newid y ffordd da ni'n cynnal perthynas efo nhw fel busnesau, fel sectora. A dwi'n meddwl bod rhaid i ni dorri'r hiala yma sy'n rhwng cymunedau a phobl a'r pobl sydd yn rhedeg busnesau ac yn gweithio yn y busnesau. O fewn yr economi sylfaenol yn aml iawn, y staff hefyd ydy'r bobl sydd angen y gwasanaeth. Mae rhaid ni gofio hynny a newid yn meddylfryd. Dwi'n meddwl mae dim ond un ffordd sy'n am ymgwirionedd o wybod fyddwn ni wedi llwyddo a'r ffordd yna wedi holi pobl, mynd allan i'n cymunedau, siarad efo pobl, gweld newid mewn ansawdd bywyd, gweld man ran o'r economi'n datblygu, gweld effaith casag eira mewn ffordd, y bela'n eira na'n troi'n fwy ac fwy fel da ni'n gweld yn economi leol ni'n Nghymru yn datblygu ac yn ffynnu, a bod ni'n cadw mwy a mwy o'r bydd sy'n dod o hynny yn y cymunedau ac yn y gwlad ni yma.